Mba'éiko mama ko'ẽrõ jakarúta, mba'éiko ja'úta hína ko'ẽrõ, ha'émi la che sy upéicha. Ha che sy he'i chéve, Ani ejepy'apy upévare che memby. Ñandejára che ja'úta ko'ẽrõ. Ha núnka ndofaltái la ore rógape la ro'umíva káda día. Ajépango iñarandu ka'atýramo jepe la che sy hesakuaitépe he'i raka'e. Ha Ñandejára ngo péa ñanembo'éma voi ko Padre Nuestro ko San Mateo 6:11 pengo he'i péicha, Eme'ẽ oréve ore rembi'urã ko árape g̃uarã. Ah, mba'éreiko péa, hermano? Ha Jesús ko San Mateo 6-pe péa pe téma oampliamie ha he'i, Aníkena peẽ umi che rehe ojerovia'ỹvaicha ai pejapóti. Pejepy'apy mba'épa pe'úta, mba'épa pemboy'úta, mba'épa pemondéta. Umíva umi mba'éngo ojepy'apy umi che rehe ojerovia'ỹvante. Péro nde ejerovia che rehe, eikuaa mba'épa la Ñandejára oipota ha remotenonde. Eñatendemi ko versículo 33-pe, el mismo capítulo 6, 33 ha 34-pe he'i péicha. Upévare, pejepy'apy uvei Tupã sãmbyhy rehe. Péare ñande la jajepy'apy va'erã, pejapo hag̃ua hembipota. Upéi ome'ẽta peẽme opa ko'ã mba'e avei. Mba'e la ome'ẽta ñandéve? La remboy'u va'erã, re'u va'erã ha remonde va'erã. Ha ome'ẽta ndéve técho, todo, cada necesidad ome'ẽmbáta ndéve ha'e. Ani pejepy'apy ko'ẽrõguáre, peheja umíva ko'ẽrõrã. Ani pembojo'a jepy'apy peteĩ árape ijehegui voínte oguerúvape. Ajépango iñimportánte ko mba'e ko'ág̃a che angirũ. Ñandéko jajepy'apy'eseteila la ko'ẽrõrã. Péro upévango peteĩ quebranto innecesario. Porque Ñandejárango he'íma ñandéve pe mañana umi guyrakuéra, ha'ekuérango noñemitỹi, ha'ekuéra ndokosechái, pero Ñandejára ome'ẽmbaite chupekuéra. Ha peẽngo pereko mucho más valor la guyrágui, peẽngo peneimportanteve, ni peteĩ pene akãranguéngo ndo'amo'ãi ha Ñandejára noñeme'ẽmo'ãi de cuenta. Así que iñimportante che angirũ, ani ñande jajepy'apýti mba'épa ñamboy'úta, mba'épa ñamondéta o mba'épa jakarúta. Péva ndahe'iséi avei hína nde preveni arã, no, nde ñemitỹ arã ikatu hag̃uáicha ko'ẽrõ dekosecha. Péro Ñandejára ohovasáta la ne rembiapo. Ndéngo emoĩ pe semílla pe yvyguýpe ha upe rire Ñandejára opermiti péva heñói, okakuaa. Ñandejára ombou chupe kuarahy, ombou chupe ama, opaite mba'e ombou chupe. Ha ndéngo apéna la ikatu rejapo upéva rehapyaty pevete. Nde rekuidáta pe plántape oho Ñandejára upe oñenkargáta ome'ẽ ndéve la frúta, ome'ẽta ndéve la avati, ome'ẽta ndéve la kumanda, ome'ẽta ndéve la sandía, taha'e ha'éva la nde eñotỹva upéva nde rekosecháta. Así que ñakonfiáke Ñandejára ndohechagimo'ãi la ñande esfuerzo, la ñande ry'ái repykue ohupytykáta katuete jey ñande ha'e. Ñandejárango la ipromésa ifiél, Señor. Así que ani ekyhyjétei ne ko'ẽrõrã. Ñandejárape nde remotenondéma guive, ha'e nanembotapykueichéne. Jajepy'amongeta hína ko'ã mba'ére ko árape che angirũ. Ñandejára tanderovasa.